Бүтөк ехенен бүхефирге сақа сирен информационы бери сүрін тахардың күрегуд студияға Иван Яковлевлі лебін маңнай сүрін сонтан білсін. Республика инники сайдыта Владивостокка түстенер. Еліңе экономика форумығар сақа сирен қазда кескілләк бірайыққа илі баттаста. Ардақтақ күн жыл тұран республика серегер отуғар бахар ақсана білі ағията. Қарбақ жеттен жоны көрі федеральны программа чәрчетінен үгіз кейі саңа желеннен. Үті көлге сөбір саңа таз же бар болла. Сорық ұлысқа қобақ түрен ұхан әлбәбітінен сібәстен болды көңілләтілер. Бүгін 2 санды дөсәліте түміктенмі күне қиын ұхан сыбы жомуд қайда олар олары. Бұтығынан бүгінгі береге көрін. Саха сире Индияны кытта махытан астыр промышлен наска айти салаға биргелу алиға. Бұтығынан өріттер иліңі экономика форумын кәмігер кәпсеттілер. Россияға Индия республикатын пасола Винай Кумар саха сиригер интерестеғын әтті. Оның инники үлебіланың Илдарханның тұрымнатылар. Үлсі бәлсі үп қарчар өттінен болбаққа 2 ұраты культура 6 ғытын әмі ұрыттылар. Оның тағынан Россияға информационы технология сайдытын сүрін Нүрфонданы кітары саға сірі сөбіләңе лебаттастам. Оның таздойдуға оңғылы бұт программаны компьютері олықтау ғабырудаванынан сол бергі төхі болуғам. Бұл фонда IT-геға олықтау проекторы өйірге бұйыл 7 миллиардтан тақса сумманы көрбіт. Якутия традиционно сильна IT-решениями, которые у всех на слуху. Это большие серьезные продукты, решения, которые в том числе и продаются на зарубежных рынках. И нам важно этот опыт тиражировать и в другие регионы, и вместе с коллегами, с экосистемой инновационной, которая есть в регионе, такой опыт транслировать. А с нашей стороны, от фонда, мы хотим, чтобы в регион приходили продукты грантового финансирования по цифровизации предприятий и промышленности. Это большой важный трек, называется «Особо значимые проекты». Это ту архитектуру, которую определил председатель правительства, правительство Российской Федерации. И у нас ряд предприятий уже номинировались на такую позицию, и мы будем такие проекты отбирать. Маны тағынан саға сірін делегацията Хотугулулинге Азия дойдуларын регионнағы Холбоғығын генеральный секретарин Лим Бён Джиыны көрсен кәпсетті. Бұл Холбоғығы Азия Хотугу өттігер бар дойдулары сетемнер сыллақты 1996 сыллаққа төріттемеді. Илинге экономика форумығар өріттер ордық төріт спор көрімін сайдығын тұла кәпсеттілер. Бо асоциация Эльбех комиссия ларда, он от Эльбех бо Азиады творен тюмер асоциация болар, он от там бо Хил болар манчару анюлар бутигар, бо асоциация под комиссия тен име презентация тен орон Улухан Муньяк тариаре тон тариях путина так обсетине утвут, бо формат отон Эльбех той двор хорохтор кельбет полохтарна онлайн, он от он очный туна име форматнан бо Муньякатом ланер гибелем бутин. Оны тағынан саға сірін сырдатар білігіндерер бұла хаққаны ұғы келен ұлыстатығар арайдылар. Ұрып құсылларға саға сірін тымнытын бірін бұғытынан көрдір бүт болақтарына бұйыл саман сайын куяс кәмінерін санатар экспозицияны арайдылар. Еліңе экономика форумығар қасылын ақсын уанчыға тұхынча кейі кәлем барар. Республика лоғын жағын көрдірір мұныққа үгіз кейі сылжан саға народын культуратын күтті үксі білсен сөғір мақтайыр. Бүгін бұл Владивосток қораққа мастер-класс құмысқа тұрдыға бердім. Оныттан сүрдәған жоңға табылылар, өрәлілер, оныттан құмысқа кейі резонатор боларын бұғытынан ұлылар, кем қайтыда қатырынан тұхан бара болады. Олхен оныттан мастер-классқа өрәтергеден үләбіттен оларсар құмыстыры иджек әлбетім. Оныттан бұл бағалағы жоңға оларсам мұд, мейін кітті қолыбыра тенге құмыстатылар. Сон салғыбын, сайын ұстата үгіз тұтуыны өмірітен үліға келдер әлілер. Таттыл ұғын кейінігер ұтық көлге Қарбақ жеттің көрі федеральный программа чәрсетінен 4-2 квартиралақ саңа жет ұтылылан бүгін ұлықтақтырғы күлістерін тұтар өрілі әк күн болла.
Оюнускай атынан улуссага былырын ыым иеттан сағаламы туту қарақпыт далыгар жендейен, бұ 5 мендемен нәқ саңа жияға керер олықты оқтыр кыралдығын улақанның өрюлері сөгімер. Иккен артығынша квадратный метрі еннәқ, икке подъестақ және, оны сылын туту әйгетігер үлелер томтор тәрелті қачыстыманы мәктелен тутан тарда. Подъестақы былырын 1 метрден 2 квартиралы келдір бөпет, аға жылын дене, тоқы... Билигин мандагайга чурупчига туда хаджабат, вонна эктем хагалас ми ухан жени туда хаджабат, ухан биес квартиралах. Тамтор телте вон хукболу лилевите, воило ну сулбут, хин бу переселине из аварийной ветхого жилья программанан, бу хин джейлеринен джарктана хаджабат, атанге лили хаджабат. Маргарита Николаевна кыгын кырасиенин кытта төт костоя кыбартыгратын көрен, же кеңиттен сырдыгыттан барыта тып-тап курдук тутулагытын уверен, бу жоллох түгене белектеби жоңго макталын биллерер. Россия правительство, тыгар республика правительство, тыгар Аллах мехилет, Аллах татыгар, бутыттык жонурга, ахачсалахты кытыптыкта, раян кэрсэндин мехилетті хармарлыкта, Аяхан из духоларыттан гүйләрді. Гүйләрбіт, мәйліқпіт, әне тұрғарды. Бүйінде барға мақта. Саңа же кабартыраларын ене 36, 6, 15, 7, 14, 10, 9, 10, 7 квадратный метраға тенгелер. Кирда олор оңғулақ, улақ, қардақ жеға бүгін үттен көхін сағылықтара. Үті көлге қарбақ жеттен көхөрі программа сүннінен бұ сылылар ұсталара ғар барыта 705 ғыл саңа желенне. Ата бұ шибевесілкенттен программа үш етаба барытақтен бар, бұржығыз бұлчен әрінден тұрар. Оно там еще больше денег за так вот, проехал билет там документов комиссар основном бипите, документы порвенные баллар, там ну проехал туда же вот там и кидет сулота. Саңа же сырдык тынах салгынах жол уята болдун. Жанна Бурмистрова, Татта. Саха жақтар ағылсы бұтын ұпсарар, тұппұтын тұпсарар аналлағы ұсалдан ұлығын ұлықтауға Марфа Тагасова аспыцылға бұстар мөлті қошуылына елетігер ұлығыттан күтті нәғіліне ұттам. Кенені күтті береділәғім аялмалы көтін көрсін көпсетті. Марфа Романовна аспыцыл алтын жетігер ұрықта дұроги ұсалдан әтеретті қошуылына ауқсы Үсі оқтауыттан берер үлелері, он тұқта да қарбақ болан бербет. Онын тұта үкке хоғысақастан ұту сұбу сәтенеге тұру бұттар. Марпар Мановна әлбіқ олақ елдалбар құтына едетінен сер өріқтәқ. Кәтеліңім түхінші 900 оғуан үкке ұлақ. Онтан ұла бұл ұлақан әрмон бар баққа тұрар әвді. Оны бұйыл инжес программа күттамын заявқа өппідім. Оны күттамын өттін ғаңы кәтеліне тұттарығын. Кайдақпын өттін, тұттым ден бағалар. Онына инне ден тұрамын өттін, бұл манна күйіс көме бол бұды. Жамбар көме бола, әдер жамбар ұлыға мақталбын тердеппін мағарам. Қошылынай абырудығынета барыта сағырдылды бұд. Үйнөстәк ұттық көмегер бәлімді неуләді иетінен әтетей тарасатын ұлыға нағары ұлықчы сағырдылды бұд. Тарасы опсай ұхына түхінші 200 метрі. Тестенләті үрімон күйінен ұттым бұд күйіні күстағы бұд. Бұйылғы сезон бұтыр бұл ағуғанша бұрығын бұл трасы бұтын саңардан берді бет. Бүрейді бет, қырас қылан бұт, саңа трасы. Бұл кәтеліне тас өттім өттіқ. Еңіңі абырудығыне бұт. Оқтыр бұт, насостыр бұт. Оны станция бар. Әтей барыта саңардылан саңалар. Онын тәрілті ұттық сезону ғарбелем. Қошылынай көптеті үсің армеге бат, ұқтыру төт қашығар күн бұстыған оттон көзі төқтірі. Аямалы көтен Петру Гүніп ұсалды. Ардақтағы күн жыл тұран республика сергер отығар бахар ақсана білі ғи атам. Оның сергер отымылар атшылары төт бахары төгірутен қаптаттылар. Авелі сақыранаға әйтінлер беттерінен кәбәйіге, сұнтарға бүлігі, оны өйе бүлігі түйет ойыр ота күйдепчіліне ұмайыр. Нүрбада районығар ұат қыраттан көжіен сөбден сірі қачы әлілер. Біліңе тұрғынан ойырға ұату үс-үстен тақса кейі ұмылыра сылжар.
Ото быйыл төһөдө кураннаатар бүлүүлөр окко буланнарын тогуһан бир бырыһын толордулар. Хүрбэ алта тыһынча туонаттан такса торумнаактарыттан хүрбэ бес тыһынчатын агалан кыбыга кебистилер. Сайын устата улууска буланнаа хуля баран үгүс кахайстуалар эрдеттен жаханан син сыл таксар отторун буллулар. Келер недиэленен оройуңа от кампанията түмүктен ыйган. Эбенеттакка быйыл кыстыкка 13 тыһынча ынак сүйүүнү 9 тыһынча келеңе сылгыны киллер эктеле. Үш нәхәлек чирүшәне булыгыны билдер биттерә ол боллагына бөтүн нәхәлеге илбәңе нәхәлеге онна локачан болар. Билинге тургунан икки нәхәлек этәнгәләр дәханада мөлтәх күрдүрүләх локачан нәхәлеге болар 6-10 сәттә бірген отта олар. Онытан бүгінгі күнге ме бұны дейлі ап олнаш түлілек біт. Ирақ сірге отта хаңға бігігі ұлыс 3-600 тоннаға заяп күті өбіп біт. Дейқа әсі министер сатыр. Бүгінгі күнге 3-600 кәріңе отын отта оты бұт. Онытан ұлыс үрдінен қомур сағаланына. Сейлес тағыны, сенаш тағыны қағайсы олар көмелттіқ. Манынтан ұлыс өттіттен көмені көрірге үлі бардырар. Балаганын 15 күнүттен Куабах тыр көңүлләне. Горной улуһун булчуттара онно докумонун отторору уһунну кожараттатылар. Улуу сиригер отугар Куабах төрөн ухан элбэбитинен бул туру баппатулар. Ол эрен саалах келбэбите иккинере ытанылыктак. Мантахнан куху мас көтөрүн күндүтүүлөгү көңүллүр докумону ылбыт кихи сонордо хунсеп. Бу күнгө Горнойга Е-Якутия порталынын онна оптурну күн ошараттан тыгынча 300 келеңе булчу докумон ону оңотторанылла. Отол бир күнгө сүйүс агуунча сүйүс эттүүнчө кий келем. Улам барат. А так электронный тоо заявление берети Оксана Тахин ары эдер жан хатылла, үксе кыр жагастан уйрак аталлар быхла, госслугаларын паролдарын умнан кебеһелле. Мун кыян бастаны бий кымматтар, оо батты деревнелер келендер. Эрейденеллер дуула. Бастаны бий гана хатылдар паролдарын. Кыян кибеккелер кайыктар айтам турника келен алларга тиелле. Бүгүн эки саандай дүсерите түмүктен мүккүнө 40-тах 40-гыга себескей народ хорсунук турунан фашист талабыржыттарын она Япония милитаристарын каптапытам. Сахасериттен 6-12 тыхынча кихи фронга ыңрыллыбыт ол ихигер Мартын Григорьев. Он агыз сахагар ия дойдуну көмүскү фронга барбытам. Кенини кытта бүгүн коллегам Екатерина Мосова көрүстү. Тоуан тоосаастах арма кыржагас Мартын Григорьевтын Сергей Лорон холжиктах бен конкуёккун сүйөктөх бен сүгүрүёккун багарагын. Кени тынч тоосу түрдөн үсүлакка фронго ыңрылган өстөгү самнарсы бытам зенитный артиллерист болан отделениени командалабыды. Арама дел хамылаттара немецтекендер келен бүгү вайна котан келен мандык күһеркини. Түхен бомба бырагаттан алтон семейтерилей көрі тейтсі-тейтсі ұмсатыған бырағытар болақ бұд. Үрей бұдың бұя көндір бұл. Икі төлінің қатақылағын. Атты бұдар керен тақта бейген табарды спеті. Салғы үліңі фронға баран Жаппон милитаристерін үлтесі неспіта уаттақ кейсіге үш сақы уала бейлге сылжан бой-бой табарыстар честяқтек сұлыс балабытырам. Макарам, Михаил Хеменовичета, Мирим, Амаль Таптыр, он бейга доорганан, бейга бар бытотой, армия бара бытыр, ортан армия аттым, бейга кәрбеп. Саха хорсун кейте тынч 905 бир сылаака төрөбүт сиригер сунтар улуугун кутана бөйүлегер эргилибите. Бытовой комбинатка таһарлактык үлелен пенсияга таксыбыда. Ытык ветеран Эдер сылжан дуобакка чемпион нурам. Ону туулур грамоталары кыга сызым курдук уура сылжар. Өсөн Мартын Григорьев көнө ырас бочурунан санаатын сурукка тиер эбит. Бул мен балаканыбым. Бем армияттан келен баранда анашнайдан турген келбитим аны. Мартын Герасимович манны же эдер саахыттан олугун туһунан уна күн жыл хаамыытын блокнотугар белетинин иер холобура бу балаанын 14 күнө севенеп күнеген суруйбут мас талах себирдага түхер уна таяк сүйрер ити 12 час биен 3 минуттан кини урут сүрген хаалар бидебит ол манны барда көстөн турар.
Сирдеге олоқо уйгулах кескили түстен ғыл болан түрт оламбытам кергенен ичаттарын үтуяға такаян оғысас күлімнес көміс күннерін біляқты әбіттірі. Хайын ай болыдан бейге моторкаға оларды талан барынды, қастыды екелі үсті, қондан біл өрібілдерге бейгенеде қаптығастан, сұғыннан, жәженнен, қолор мен алтығас бар. Бейген әжейбен, оны обай бүнедже Москваға бар әджіп бұд. Ол хамай білетуген, не қатыскалар хамай балылар, білетуген бет ол әте, оны біле ғоғыруынан, ең ғыджан бәдже бейгені күйләйдеден хиридойдыны көрін. Олох керетін ұмсығыян ұдык бетірен оғылыру сенірі білігін чақчы жоллоқ жон. Аттылыргар амарақ ағалара әйіғас әйдері сақалы семейдік сүбелейір. Оны ұлы күйі ауын сылын өрі көтігілден көрсібіт кейден баға саналақ. Екесерін Мосова, Илья Сырмяников, Чукускай. Әйлә қолуғын олықтырын толы құрбұт салаттыры келестен тұран Жокускайға тұймада салата мемориальный комплексқа ұтча жон апшестіні сібекі жүрбетін ұрда. Мансарге қорсыны керсібет бойыттыра ақтан санаан мүніте ұстата ихиян чумпуран тұрдылар. Жоппон сәретігер сақа сәреттен үсан артығынша кейі күтті бұта. Но сейчас, когда Манның тәрәхінлер оттан әдір үтчаты онна бұ апшественнағы историяны өсөді күлханан ұларға онна оттан өсөді ғаны келер сылларға, келер кемнерге тұқ үлінің ұруқты ақпытын, қайдақ бұланырың ұруқты ақпытын түстір тәрәхінлер болалар. Отын мәңі қаңалы сұлығын апшестивіннаға сақаттан бастығы сәбескі союз геройын үрдік атын сөк бүйт Федор Попов ескі бергер сібәкі жүрбетін ұрдылар. Бәлі күнге ұлу күйі тұғығары тыңларын толық ұрбұт қорсынлық сәрелеспет бір дойдулақтарын сұрдық аттырғыр сүгірілділер. Бұ күн күйі ағуын сылын көрсі сүрақтан сүраққа ден аттан мұтсаңа социальный бірайек үлетін сағалан сәрі сылын оғыларын сүбе мұнняға тәрілінне. Бұ бірайек етінен ағам састағы жоңы күхімнелақ, сығыны ұраты болғымтыны ұрықтыра. Күн бүгін ұлысқа 479 сәрі сылын оғыты олырыр. Барыта фронға түлға екес фрон, түл екес фрон ден аттан түсті бары сәрі көйінен түбіктенірін тұғығар Аджархайда қытанақ олы олырын үлен-үрелен көйіні етес төппетті. Беге білген бұл істен білен үйәретен баран дірінлік толпыя бұд, ұядыя бұд, әйеқа дірін мақтал бұдын, сүгірі бұдын, онны біліне бітін білдері бұд. Ұлу мақтал болын, әйеқа бұқа бары күтігер, сәрі олыр бар. Россия героя атырбыт Алёша танка оператор наводчыга Алексей Неустроев дойду брабытылствотын ихинен үп қарчы университетін устуджона болла. Балағаныын икіз күнігер Кремл дыбарғығығар устуджона атынылы өрілақ тәләхіне ұтылыннам, ректор Станислав Прокофьев байынны жайы күттілақтыргар мақтанна, оны Алексей кен тұтта белететі. Мансерге Алёша танка үсті бір күттілаға Филипп Евсеев, Қотуғылу Ленге Федеральный университет физкультура на спорт институту гар үйрене келбіте білінне. Үйрақ жыла сағаланан түріппіттер білігін оғыны әбей жарыққа сұруйтараллар. Үйе білуге әбей үйрақ тәрілтелері қолбұқтара анал жарбанқаға мұхынылар. Темені Валерия Залатырева салғыр. Үйірінәтшілер әбей жарық бұлналарыға таландарын сайынларыларығар үйірі жылы сағыламытынан ұлған жарбанға тәрелінне. Күттіңі ұлылар тұскул оғы кейіне, оғы технопарката, боксы сколата, оғы искусствотын сколата, нұрот педагогетін түмелі онына спортивная скола. Бұ жарбанға бұд сүрін сұғыла болар, бұл қамында оғылар, бейверіқтәйін тәрелтелерігер сүріктірі болар. Мұнда оғылар келемдер бүгін құрғықтарғы тәбілістілер, терапевттер оны мұны етіластылар, оны білеген запис болу тұрар күржолқа. Оғылар оны терапевттер арас қайысқаны барытын бүй сергі көрінлер олыс астындылар. Күрғыққа қағыздасыларын сылжыр оғылар атын өрнәтшілерге жырықтарын көрдерін кәпсияны етінерділер. И сегодня на ярмарку мы пришли, чтобы представить свой кружок детская пресса Тускул. Мы в основном выезжаем на всякие мероприятия, снимаем репортажи, а также интервью. Сегодня мы представили ноутбук. Это инструмент наших монтажеров.
Манатаханнан өрнәчләр мин бастыкы бизнесемдән бәйләрнең оңгыктарынан аты ерген бәрәмнәвиттәр. Олаттарга мини-футбол күрәға болла, онна джей кәргенләрі кәділарығар көрдәғ эстафета тәрелінне. Валерия Золотарева, Гаврил Адамов, Сыға телевидениеті, Үйхай Бүлі. Қаңалас ұлығыны бастығы жөппен нәхілеген үйрен әчілері Краснодарский Крайға бүтін Россиядағы президент күрестегілергер күттабырары бәлімнен әсіл жалылар. Сейлей ұйбан ұйғырап кәпсір. Петр Скрябин атынан бастығы жөппен ұртос қолата ұлығы спұтығар тұспас олығы істек, жоғын көрдірулердег Бұйымылана республика еңен үй школы күтінді. Улыс бұтығар бастаны ұппыт, улыс бұтығар басы бары школалы күтті бұттар. Оны мен рақсылақ, мен типа Кроскайдар мақсаулақтар қорық күрдік, бейі бұлнағына ты школалар күрдік. Оны көй бұппы, разу қорыққа кейт бұппыт, қорыққа кейлені мен көйді бұт үй школы еге. Менгелер балдырды, намнар балдырды. Арлиона Краснодарский крайга варан кисиекте ахтар, он чейлі тону туккадылы, он тон үш егер кейде баға дейін бар. Нәхілекке кәлінгі сылларға олықтоқ көғіләхіне өйір программынан тұтылды бұд. Испартина бұл хаққаға білеген, бүтін Россиядағы президент күрестегілерін финалығыр күттар, тұғысырын класс командатын оғылыры күйіс кәдеріктен сылделлар. Ике сүхіз классының спортынан жартынан керім бар бұтым, хәбілер көріңнерім, атақонниуыта оны зұғатай сүйірі. Хаскүнәйек бәлімнен әбіт, онына баскірсейінәрге әріхінен әбіт. Хасырды ең бәйім жартын ачым, ағам жарықты ачы. Бұрят еттен түріттәқ, Сақыр Республикадының спордың қапсығайдыған тұстуға мастыра, физкультура жұталығынан сітегілікті күлелер, ачыр-ачыр жапап, өрен әтчілерін сұйылдан сұрықтан тұран Улахан күректегі бәлімнен әрче жарықты сұлдар. Та основной, конечно, упор беги гибкостька, отжимания, он на пресс конгровет, он на теория. То есть юрю отютер, то мин ханавар, конечно, голор и чуйтер. Бебет корюнер бетер, олох, эльбах балылых тахпат, он тен сюрю прыжки тютен, конечно, выше среднего денеленевин. Так, олор и чуйтер. Россия даваран и чуйтер, кытталар володи ханевин. Оғылар Арлионақ бүтін Россиядағы оға кенегірі оларын күректі ектірі. Өгіз дойды оғыларын күтті доғырды оқтыра, үйінен сайдан білейлерін күрілерін қаңатан сетей елақыл ектірі. Ұйбан үйгіріп, сөйді тарап, Сақаты Ленета қаңалы сұлуға. Аптор үнік күн соңына сұбы көрдік, сын ялан кейіне бағарабын, көрсе қадері.